Sahabat Kompas.com, saat musim hujan, udara dingin membuat kita rentan terkena penyakit seperti batuk dan pilek. Mengutip Mayo Clinic, pilek merupakan penyakit yang diakibatkan oleh infeksi virus pada hidung dan tenggorokan. Biasanya pilek memiliki gejala batuk, sakit tenggorokan, hidung tersumbat hingga demam. Nah, jika sahabat Kompas.com sedang mengalami kondisi ini, jangan sampai salah konsumsi makanan dan minuman loh, karena beberapa di antaranya justru bisa memperparah kondisimu. Apa saja ya? Yuk kita bahas. Hayo, siapa di sini yang suka teh manis, permen, dan coklat? Sepertinya kebiasaan itu harus dihindari dulu saat kalian mengalami batuk dan pilek. Mengutip First Post, mengonsumsi gula dapat memperburuk kondisimu. Menurut penelitian dalam Frontiers in Immunology pada 2017, peningkatan asupan gula dapat menekan sistem kekebalan tubuh, terutama saat melawan infeksi virus. Kondisi ini khususnya terjadi saat tubuh mengalami flu biasa. Selain itu, mengutip Eat This, ahli Janet Kimzal menyebut makanan manis sebagai kategori makanan nomor 1 yang harus dihindari saat sakit. Saat mengalami batuk dan pilek, memang penting untuk meningkatkan asupan cairan. Namun, hal tersebut tidak berlaku untuk minuman berkafein seperti kopi dan teh. Sebab minuman tersebut bekerja diuretik yang meningkatkan pengeluaran air dan garam dari tubuh. Dilansir dari First Post, penelitian menemukan bahwa susu menghasilkan dahak yang lebih kental dan sulit untuk dihilangkan. Padahal saat batuk dan pilek, produksi lendir dalam tubuh juga menjadi berlebihan. Untuk itu, sahabat Kompas.com harus menghindari dan membatasi konsumsi produk susu, termasuk keju, es krim, dan yogurt. Untuk kamu pecinta pedas juga harus mulai mengurangi konsumsi ini saat batuk dan pilek loh. Mengutip First Post, capsaicin dalam cabai memiliki efek desensitinasi dan membantu mengelola peradangan. Namun, sebuah penelitian dalam Critical Review in Food Science and Nutrition pada 2016 menunjukkan capsaicin juga dapat merangsang produksi dahak. Makanan pedas mungkin bisa meredakan gejala batuk dan pilek selama beberapa menit. Namun makanan tersebut justru dapat memperburuk keadaan dalam jangka panjang dan menunda pemulihan. Last but not least, ada strawberry. Buah yang satu ini adalah pelepas histamin yang dapat berkontribusi pada hidung tersumbat. Namun, lendir bertenaga histamin dapat menimbulkan rasa tidak nyaman di hidung dan area sinus. Nah, itulah 5 makanan dan minuman yang harus dihindari saat batuk dan pilek. Simak informasi menarik lainnya hanya di Kompas.com, Jernih Melihat Dunia.